Hello, nyob zoo phooj ywg saum huab cua sawv daws na. Hnub no kuv rov qab los muab lub nkaus ntiaj teb no tham pem rau peb sawv daws rov qab los mloog ua kev saib ua kev kawm thiab kev lom zem nyob rau hauv uas kaj no na, es uas rau huab cua no. Ntawm no ces uas raws li uas ob peb hnub tag los kuv hais tias kuv uas yuav rov qab rub qhov uas ib hnub zuj zus los rau peb sawv daws saib no ces uas hnub no kuv rov qab muab rub los rau sawv daws saib. Es uas ntawm no ces qhov no mus ces ib yam li pib qhov no ces pib txog hais tias yog uas 11 hli 30 no na, rau qhov tias uas 11 hli 30, ces hnub no yog hnub 30 lub nkaus ntiaj teb uas thiab lub hli nws los teem ua ke qhov no ces txoj kab ntiaj teb nws uas phua qhov no ces qhov no thiaj yog hnub 30 na. Ces uas ntawm no ces uas kuv ua hais tias ib lub hlis no ces muaj 30 hnub nyob hauv no no, ces uas ntawm no yog lub uas 11 hli 30 ces txawm tias hnub no yog hnub 30 ces yog muab piv li lub ntiaj teb no kiv no ces nws tig ib ntxees los li no ces cov kab no nws dhia uas los mus ib kab xwb na, ib khij no. Ces uas kuv muab tso kom ib nyuag loj mus rau sawv daws saib ib pliag es uas kom pom cov kab tseeb zog. Cov kab ces nws zoo li no. Ces uas tias lub 12 hlis no ces nws zoo li no. Lub ntiaj teb no lub globe no tig ib ntxees los ces uas los ib khij no, tig ib ntxees ces los mus nyob ib khij no na. Ces uas thiaj li tig 24 xuab moos ces los ib hnub yog ib khij no, 24 xuab moos ib hnub ces los ib khij li no es uas muab tso rau sawv daws saib kom paub tias qhov uas ua cov khij no li no ces ib khij loj no yog ib hlis, ib khij loj no yog ib lub hlis mus. Ces qhov no mas uas tso kom ib nyuag pom tseeb zog sawv daws paub tseeb tias nws zoo li cas no xwb. Es uas muab tham pem rau sawv daws saib ua kev paub thiab ua kev kawm thiab, cov tsis tau paub los ho kom ho paub thiab. Cov uas nyob li teb chaws Amelikas no ces tej neeg tej tub tej ntxhais lawv tsis tshua uas saib txog tej no lawm na, lawv tus paub los paub, lawv tus tsis paub los yeej lawv tsis tshua saib txog tej no lawm. Tiam sis mas tshuav peb cov uas ib yam li cov nyob toj roob hauv pes los yog cov laus tseem xav paub na, cov laus li peb cov no mas tseem xav paub tias ua lub ntiaj teb tig li cas thiab tseem xav uas los mus ntsia seb lub ntiaj teb no nyob zoo li cas tiag tiag. Ces qhov ntawm no ces txhais tau tias no ces yog lub 12 hlis pib hnub no na. Ces yog lub globe ntiaj teb no uas kiv ib lwm li no los txog no ces 30, ces uas hnub no yog tias zoo li qhov saum lub globe no no ces muab piav saum no ua ntej. Ces tam sim no ces sab tom no ces yog sab Amelikas. Tam sim no ces yog sab Amelikas no ces yog uas tsaus ntuj lawm, hnub poob tam sim no lawm. Yog nyob sab Nplog no ces hnub tab tom yuav tawm tim sab Nplog na. Ces yus nyob teb chaws Nplog ces yus piv tias yog av Nplog no xwb. Tiam sis mas nyob thoob plaws sab Asia los twb yog li ntawd ces uas nyob li uas ntawm lub globe no mas nws kiv li nws uas kiv ib ntxees 24 xuab moos los ib khij me, ib ntxees 24 xuab moos los mus ib khij me li no na, ces nws kiv 30 ntxees ces thiaj los mus peb uas ib khij loj li no ces thiaj yog 30 hnub. Ces lub hli no nws uas mus 30 ruam ces thiaj los, lub hnub thiaj los mus 30 ntxees ces thiaj los mus ib hlis, ces uas ib hlis 30 hnub li hais ntawd es uas muab tham ceev ceev rau sawv daws saib ib pliag. Lub ntiaj teb thiab lub uas hli no mas nkawd maj mam kiv ces nkawd maj mam mus li no sib pus mus na. Nkawd kiv nkawd maj mam sib pus li no, ces uas muab piav hais tias lub ntiaj teb no vim cas nws thiaj khiav txog uas lub caij summer, lub caij uas lawv teb yog vim cas nws thiaj kub kub no mas nws zoo li no, piav txog thaum qhov tias lub ntiaj teb no tig mus txog lub caij luaj teb, caij hlawv teb. Thaum lub ntiaj teb no maj mam tig ib ntxees zuj zus mus txog lub caij hlawv teb no ces yog lub caij lub peb hlis mus rau lub plaub hlis tom no na, yog nyob sab av Nplog na. Ces tom no ces yog lub caij summer li Amelikas hais, tiam sis yog lub caij ntuj so li Hmoob hais, lub caij hlawv teb. Ces piv tias yog nyob sab av Nplog no ces lub caij hlawv teb yog tom no. Ces uas nyob li uas tej teb chaws uas toj siab zog es muaj puj dub laub quaj no ces lub peb hlis ntuj uas lub hli ntuj no uas xiab mus txog 14 15 ntawd xwb ces yuav tsum hlawv teb mas thiaj tau teb hlawv na thiab teb thiaj kub. Yog dhau 14 15 mus txog 20 tawm rau tod lawm ces uas ntuj pib nqis nag ib vij ib kob nag lossis pom ib ob vij ib kob nag lawm ces uas tsis tau teb hlawv lawm, hlawv los tsis kub lawm. Thaum tsis kub ces cog qoob cog loo tsis zoo lawm no ces uas muab lub global ntiaj teb no piav los mus hais tias lub global ntiaj teb no tig li cas es kom sawv daws ho paub tseeb hais tias zoo li cas thiab. Vim rau hais tias nyob sab av Nplog mas sab av Nplog nws nyob qis tom no, sab av Nplog mas nws nyob nraj lub duav ntug ntug no na, ib nyuag siab zog saum toj no. Ces uas thaum los txog no xwb ces lub ntiaj teb tig ces thiaj li uas tab tom tig ncaj ncaj lub hnub li no ces lub hnub thiaj ziab sab av Nplog ua ntej, uas lub caij hlawv teb thiaj li los tig los ua ntej. Ces thaum peb tuaj txog teb chaws Amelikas no peb thiaj xav tias ua cas nyob Nplog teb es lub caij summer lub caij ntuj so ntawd yog nyob lub 3 hlis 4 hlis xwb sav ua cas txog teb chaws no lub caij uas summer lub caij ntuj so ntawd ho nyob puag hauv lub 6 hli 7 hli kub kub thiaj yog kub hauv no vim tias thaum lub ntiaj teb no maj mam tig no los txog thaum lub 3 hlis ces sab av Nplog no tig los ncaj ces lub hnub ces twb kub kub rau sab av Nplog lawm. Vim tias av Nplog nyob qis puag lub duav ntiaj teb no. Ho sab av Amelikas mas nws nyob siab saum no, ces sab av Amelikas lub ntiaj teb tig los sab av Amelikas tseem nyob siab saum no nws tsis tau ziab tsis tau txog na ces lub hnub no tsuas ziab hauv no rov saud tseem tsawv li no xwb. Sab uas av Nplog mas lub hnub ziab ncaj ncaj li no lawm ces thiaj kub kub lawm. Ces thaum sab uas av uas ntiaj teb no lub global no tig mus txog hauv lub 6 hli no no ces lub hnub thiaj li ziab li tam sim no lub hli khiav no. Lub hli mas nws khiav muaj ntsis ntsis no na, txawm khiav txog qhov twg los mus tig rau sab twg los lub hli yeej nyob ntsim li no raws lub global ntiaj teb. Ho lub hnub thiab lub global ntiaj teb los, lub global ntiaj teb kuv muab kos li no ces zoo li tiaj tiaj tiam sis mas lub global ntiaj teb no nws yeej khiav ntsim ib yam li lub hli uas avloos lub hnub thiab ncig lub hnub thiab, nws yeej khiav ntsim li no ncig lub hnub thiab. Ces thaum lub global ntiaj teb no khiav los mus rau hauv lub 6 hli no, tsib rau hli no ces lub hnub no thiaj nyob saum lub qaum ntiaj teb li no thiaj ziab saum no tuaj ces thiaj uas ziab raug thooj av Amelikas ces thiaj ziab raug saum no, ces thiaj li nyob 90 degree saum no. Ces uas thaum lub global ntiaj teb nyob sab hauv no lawm no ces peb tus duab, peb thiaj pom peb tus duab nyob saum, nyob hauv peb ko taw na. Ho yog thaum hais tias lub global ntiaj teb nyob saum no no ces peb pom peb tus duab ces nyob puag tom no, ces nyob puag tom no, ces uas nws zoo li ntawd. Ces peb thiaj xav tias ua yog ua li cas txawv deb luaj es sab av Nplog summer nyob, lub ntuj so nyob puag tom lub peb plaub hli tiam sis sab av Amelikas ntuj so ho nyob puag hauv rau xya hli no mas nws yog li ntawd. Thaum lub ntiaj teb no khiav los txog no ces yog ntuj so rau sab av Nplog, hauv sab Amelikas, ho yog lub ntiaj teb no khiav los txog tom lub 3 hli no xwb ces twb yog ntuj so rau uas sab av Nplog lawm. Ces qhov no muab tham li no sawv daws saib. Tsis tag li ntawd, tej zaum sawv daws ho yuav xav tias ua yog piav li koj es thaum lub uas global no nws khiav rov qab mus txog tim no kuj ncaj ncaj ib yam li ntawd ces kuj rov qab yog summer thiab kuj rov qab yog ntuj so thiab tiam sis mas yeej yog li hais thiab tiam sis mas nws ho txawv zog. Vim rau qhov hais tias lub global no thaum nws tig los txog no, nws tig puag tom lub 9 hli vas thib 14 15 no, tib 9 hli vas thib 14 15 no mus txog lub 10 hli no los mus txog lub 3 hli no ces ntuj tsis los nag lawm, 3 hli mus txog yuav ze lub 4 hli ntuj tsis los nag lawm. Ces nws muaj cov cua txias na, cov cua uas fresh air li Amelikas hais na, cov cua uas hliv es lawm es nws tsis muaj ntuj nag tsis muaj ntuj qhua es nws cov cua txias txias ntawd nws los mus uas nyob tsib lub hli no rau no ces daim av ntiaj teb no twb qhuav txaus lawm, daim av ntiaj teb no tsis muaj ib lub nag tsis muaj ib lub lwg ces daim av ntiaj teb no qhuav txaus lawm. Ces thaum tig los kiag rau lub 2 hlis 3 hlis rov qab sov kiag ces nplooj xyoob nplooj ntoos thiaj li nkig nkuav, cua hliv lawm ces nplooj xyoob nplooj ntoos thiaj nkig nkuav na. Ces nws zoo li ntawd. Vim rau qhov hais tias piv txwv tias yog peb cog ib co khoom rau nraum tej qab vaj tsib taug es cua hliv lawm li plaub tsib hnub peb tsis mus ywg dej ces nplooj nkig tag na. Vim rau qhov tias cov cua uas tsis muaj nag cov cua qhuav ntawd mas nws uas xav mas ua rau uas tej roj tsuag nkig qhuav tas li. Nws zoo li ntawd, nyob teb chaws Amelikas no mas nws zoo li ntawd na. Ces uas piav li no rau sawv daws kom uas to taub tias uas yog ua li cas no. Ces uas thaum lub ntiaj teb no tig los mus rau hauv no es ho tig mus rau sab tom no no ces vim hais tias lub peb hlis no tig los mus no ces nplooj xyoob nplooj ntoo twb hlav los mus uas hlav teeb tag los mus ntom rau lub ntiaj teb no lawm ces lub ntiaj teb no twb tsis kub lawm, twb muaj cov cua vaum los mus rau lub ntiaj teb no thiab nag twb los rau tej nplooj xyoob nplooj ntoo ces nplooj xyoob nplooj ntoo twb hlav los mus ntxoov lub ntiaj teb ces lub ntiaj teb twb txias lawm, twb khu daus li Amelikas hais lawm. Ces thaum uas twb ho muaj nag los xyaw ib kuag ib kuag lawm thiab, ces ib ob hnub ib kob nag lawm ces los nag rau lub ntiaj teb, yog lub ntiaj teb twb txias lawm. Ces thaum lub global no kiv los mus txog tom no los, daim av saum lub ntiaj teb no tseem ntub ntub na, nws tseem ntub ces nws thiaj tsis hnov kub lawm, thiab nws muaj nag lawm. Piv txwv hais tias thaum lub global no los txog tom no no ces hauv no kub kub tiam sis saum no tseem ua hws na, thiab hauv no tseem muaj hws. Ces yog hais tias lub rau hli ntawd los txog qhov no, es nyob teb chaws Amelikas no na, es yog vim li cas peb California no, piv txwv nyob hais tias nyob peb California no, California no kub kub 110 degree, nkig nkuav xwb tsis muaj ib lub hws, tsis muaj ib lub uas cua li, sov nkig nkuav xwb tsis muaj ib lub hws. Tiam sis mas yog vim cas saum qaum teb uas Minnesota ho tias kub kub vaum vaum tawm tawm hws no mas vim yog hais tias lub hnub nws nyob li no xwb na ces uas ziab twb tsis nto saum lub qaum ntiaj teb no. Ces kab hauv no mas npaum li uas koj muab daim nqaij txhiab kiag ntawm cov hluav ncaig. Tiam sis saum no mas zoo li uas thaum koj cub cov mov es cov pa hws mus saum no xwb. Hauv no mas yog cov nplaim taws ces kub kiag hauv no ces thiaj nkig nkig, tiam sis saum no mas yog cov hws uas mus uas ncu cov mov kom cov mov siav xwb no mas saum no thiaj vaum vaum, saum Minnesota na. Hauv California no ces thiaj kub kub cuag uas txhiab ntawm hluav ncaig no mas nws zoo li ntawd. Yog tias lub hnub twb tsis tshua nto saum no, ces nej mus txog saum no lub hnub thiaj li liab puag nram npoo ntuj ntau xwb. Ces nws yog li zoo li ntawd ces uas thaum lub ntiaj teb no khiav los mus txog sab no ces ua li hais ntawd, peb yuav xav hais tias yog cas tom no thiab tom no twb zoo ib yam cas ho tom no ho tsis muaj ntuj so lawm, vim rau hais tias nplooj xyoob nplooj ntoo hlav mos los mus txog tom no ces nws tsuas khu daus zuj zus xwb, ces cia li laj zuj zus laj zuj zus los mus lawm xwb ces thiaj li rov qab los mus txog saum 12 hlis no. Ces qhov kuv xav xwb, qhov kuv xav thiab, yus muab lub ntiaj teb lub global no ntsia, ces yus muab figure out li Amelikas hais, muab coj los tshawb fawb tias uas yog vim li cas thiaj sov li ntawd. Vim rau qhov tias thaum lub 12 hlis mus rau lub 1 hlis no, ces nyob hauv uas daim av ntiaj teb no ces summer twb yog summer rau uas nram Brazil uas Latin America qab teb no lawm, thiab puag tom Africa qab teb lawm. Ob lub teb chaws no nws nyob qis qis puag qab ntiaj teb no ces lub hnub twb ziab ob lub teb chaws no lawm, twb yog summer lawm, vim rau qhov tias thaum lub 12 hlis los mus rau lub 1 hlis no na. Ho thaum lub 3 hlis no ces lub hnub thiaj ziab raug mus rau uas sab av Nplog li hais. Ces thaum uas lub 6 hli no ces lub hnub thiaj li ziab ncaj los mus rau saum sab teb chaws Amelikas no. Ces qhov txawv ces txawv li ntawd. Ces yog yuav muab soj ntsuam zoo zoo tiag, tshawb xyuas zoo zoo tiag no ces nws yog zoo li ntawd no. Ces uas qhov no mas kuv tsis yog neeg uas kawm tawm tom tsev kawm ntawv na, kuv tsuas yog xav tawm hauv kuv lub hlwb thiab. Yus muab txoj kev xav los xav hais tias ua lub ntiaj teb no zoo li cas tiag tiag, vim rau qhov hais tias yus mus noog tej tub ntxhais kawm ntawv uas kawm tawm tom school los los lawv piav tsis tau rau yus. Yus noog tias ua nej lub ntiaj teb no kiv li cas tiag, dov li cas tiag, ziab li cas tiag tiag no los lawv piav tsis tau rau yus. Lawv kawm tag tiam sis mas lawv piav tsis tau, lawv uas explain tsis tau, lawv nrog tsis tau rau yus saib na. Lawv nrog tsis tau rau yus saib, lawv tsuas kawm tag dhau lawm ces dhau xwb, ho lawv nrog tsis tau rau yus saib. Ces kuv thiaj xav tias yog li ntawd, yog kuv tus kheej kiag yog kuv tsis muab lub ntiaj teb no soj ntsuam hais tias zoo li cas tshawb fawb no ces ntshe yus lub neej yuav cia li tag dawb es tsis paub txog lub ntiaj teb no khiav mas kuv thiaj muab cov duab no nrog. Mas cov duab no mas kuv nrog tau ze li uas muab lub hlwb xav tau ze 10 tawm xyoo lawm, tiam sis qhov nrog kiag cov duab no los mus no ces tau 4 5 xyoos los no los. Ces uas qhov no mas uas nrog thaum lub 2021. Tiam sis cov ua ntej uas kuv tso los lawm, cov me me li no mas nrog ua ntej ntawd lawm thiab. Uas tham li no sawv daws, tej no muab tso rau hauv huab cua no, tso Facebook, YouTube no mas nws tsis yog lam nrog lam tso xwb, nws kuj yog lus ciaj sia thiab. Cov duab thiab suab no yog lus ciaj sia, yuav nyob hauv huab cua no lawm ces yog YouTube lawv tsis muab tshem pov tseg ces nws nyob hauv no tas mus li. Yog hais tias nyob nyob leej twg ho xav paub thiab xav txog los tej zaum ho mus taum rov qab los saib, vim rau qhov tias peb teb chaws Amelikas no mas noj ntawm tej kev txawj kev ntse lawm, tsis noj ntawm kev uas ua liaj ua teb lawm. Tiam sis yog cov nyob li uas toj roob hauv pes nyob sab Axias tseem ua liaj ua teb noj los tseem puas ua qoob ua loo toj roob hauv pes ntov xyoob ntov ntoo no mas, qhov no nws kuj yog ib qho tseem ceeb thiab. Vim rau qhov tias li Hmoob twb yeej piv lus hais tias zoo li uas huab tais txiv yawg yog ib tug uas paub lub ntuj lub teb thiab paub ntuj sia zoo no mas nws piv txwv zoo li no thiab. Ces uas li hais ntawd yog thaum peb cog nplej no ces cog nplej cog pob kws no ces yog peb cog ntxov li lub 4 hlis mus rau lub 5 hlis no ces nplej mas nplej txawj hloov cag na, nplej thiab pob kws mas lawv txawj hloov cag. Yog peb cog ntxov ua ntej li uas lub 4 hlis mus rau lub 5 hlis no ces nplej mas nplej hloov cag. Thaum nplej uas yuav nkoo kav uas yuav pib mus ua uas kav ntawd ces nplej hloov ib lwm cag, ces nkoj cag zom zaws, yus mus kwv ces nkoj cag zom zaws mas uas yog cog tau lub caij ntxov zog mas thiaj li uas muaj hnab thiaj uas muab ntsus na. Yog peb cog nplej lig rau lub uas tsib rau hli ntawd lawm es lig zog 10 tawm hnub 20 tawm hnub 30 hnub lawm ces cov nplej nws tsis ua hloov cag lawm. Thiab pob kws los tib yam, cov nplej thiab pob kws, cov nplej mas nws tsis hloov cag lawm ces nws cia li tib teg ncaj qha ua peb plaub tsib daim nplooj xwb ces nws tib teg ncaj qha mus txhawv. Thaum nws txhawv tau mas nws zoo nkauj tshaj cov uas cog ntxov na. Koj pom cov hnab mas daj rhuv xwb, nplej daj rhuv nplooj daj rhuv tiam sis mas yog yuav muab ntsus tiag tiag, cov cog lig no muab ntsus tsis npaum cov cog ntxov. Vim tias cov cog lig no mas hauv paus loj tiam sis mas ntsis me, hnab tsawg ces muab tsis ntsus lawm. Tiam sis cov cog ntxov no mas hauv paus me tiam sis tog saud loj, ces uas tog saud muaj ntau lub ntsis txhawv ntau rev nplej no ces cov cog ntxov mas nws muab ntsus tshaj cov cog lig. Vim rau qhov hais tias Hmoob thiaj piv lo lus hais tias ok, qoob lig qoob npluag yom, qoob lig qoob npluag no yog vim li cas? Yog cog lig ces muaj paus xwb tsis muaj ntsis na. Yog koj cog ntxov no ces paus loj, paus me ntsis loj ces uas hauv paus mas tuaj tsawg tus tiam sis saum lub ntsis mas ho muaj ntau tus ntau lub ntsis mus txhawv ua nplej ua pob kws no ces Hmoob thiaj piv lus tias qoob lig qoob npluag, vim tias qoob lig qoob npluag mas txhais li cas? Thaum lub 8 hli 9 hli no ces cua txias twb los lawm ces yog hais tias nplej thiab pob kws txhawv lig zog no ces cov cua txias los ces ntaus cov uas nplej uas ntawd, cov uas nplej ziab pag yuav rau txhuv ntawd ces cov nplej dawb lawm ces rau tsis tau txhuv. Ho pob kws los tib yam, yog cua txias los lawm ces cov pob kws ntawd ua tw yaj ces cov uas tw yaj ntawd dawb ces uas thaum siav los ces cov pob kws tsis ntom kab lawm, nws hluav ncuav lawm no mas Hmoob thiaj pheej muab lo lus hais tias ok, ua qoob lig ces yog qoob npluag no mas vim yog zoo li ntawd. Ces tej no tham mas yog hais tias yuav raug rau cov neeg uas tseem nyob toj roob hauv pes, tseem nyob teb chaws ua noj, ua liaj ua teb noj mas cov no uas lawv tseem yuav xyuas tej no mas thiaj meej pem thiaj li ua tau noj. Ces uas tham li no rau sawv daws saib uas lub ntiaj teb global uas qhov no ces muab los tham li no xwb uas sawv daws ho muab saib ua kev xav thiab seb puas yuav raug li ntawd thiab puas yuav yog li ntawd. Tiam sis mas uas txawm yog thiab tsis yog los sawv daws txhob muab thwm ntoo nqe dab tsi. Yog hais tias tus ho xav saib los saib, ho tus hais tias tsis xav saib los nws tsis muaj teeb meem tsis ua cas. Qhov global no ces ntawm no ces Global Timing Live no na ces uas nyob hauv YouTube ces tsuas yog txuas lo lus Hmoob hais tias Hmoob Global Timing Live no rau xwb, ces YouTube ces yog tias Hmoob Global Timing Live no xwb. Uas ua tsaug rau sawv daws ho los caum caum saib thiab ho uas tus xav saib los kuj saib, ho tsis xav saib los tsis ua cas. Nyob hauv YouTube ces nws yuav nyob hauv tas li, xav saib thaum twg ho mus taum. Ces uas ua tsaug sawv daws ho los caum thiab hais tias muaj caij mas ho uas tso mus tom ntej, cov yuav tso mus tom ntej mas tej zaum yuav uas Tsis zoo li no lawm. Qhov uas tseem ceeb ntawm lub ntiaj teb global uas lub hnub lub hlis khiav ib hnub dhau ib hnub los mus, tej laus hais tias lub niaj lub xyoo ntev ntev, ib hnub dhau ib hnub zuj zus mus es ib xyoo 12 lub hlis ne ces los xaus li no lawm xwb no. Ces tom ntej kuv yuav tso thiab tiam sis mas tej yam uas zoo tso los tso, tej yam uas tej zaum nws ho yuav tsis zoo tso los kuv yuav tsis zoo tso lawm. Cov duab kuv nrog no mas nws ntau ne tiam sis mas tej yam kuj tsis tsim nyog tso rau no tsam uas lub ntiaj teb no thiab YouTube lawv ho uas tsis xav pub tso no ces kuv thiaj li uas tsis tso cov tseem ceeb ces tso uas los xaus li no. Tom ntej yog tias muaj tej yam ho zoo li cas los kuv mam tso ntxiv. Ces sawv daws ua tsaug sawv daws ho los taum saib pliag pov ua si na.